Pila media teh sosial media ramon pila hambaya faru. Ini 24 tarik Julai 2020 pas halni jurago. Ini sengoro press meet khaimani asol ke थांनाय सान 21 तारिख जुलाई 2020 कराक सालनि जरागो मंगिया कमी आरडी ब्लक नि बिसिङाव खलायजाक श्रीरामखरा एडिसि विलेज नि पानबारि नि सिनिति प्राजो सिकली 17 बছर अमरनि न अनि दफानि बरक बा 2 बोसोरनि बरक जेदुमिया Boromia, Kezimia, Sutomia. Borok di prajekno odri por luk lugui pun khaina hos khakni sing khnaka. Nge borok puila sakmagat ni je part pado borok klangkha. Bonia gulo sing formanka khaisa mongol area. Borok bolong klangai, borok boinota permanen lagi. Por ni bisingo borok Netaji Nogor UBI Bank Guskango Burino Kiklek Langka Horni Bisingo Buri Kolomotei Klai Telemora Tanago Tangai Detail Babe Bonize Gopnano Saikanaroka Gai Nibangai Sung Sini Yut IPF Telemora Divisional Committee Trop Teke Basini IPFT Batisa Abono Sung Blake Ninda Janogo Te Slimung Janogo Bonia gulo sung haino haimi ago sung thangkha burini nukhungo sung thangmani bisingo sung joto sini telemora divisini leader pango o bisingo sung burino doktor klangmani karone sung nogro bai malai bolia nukhung boro bai sung to phano boni jai gusti ba boni janagini ni boro bai sung kok salaika boni pore sung SDPU bai kok salaika te Ana minggu siro bai singkok selaika aborno je oroni je kerenjak rono daki daki rong na bagai sing rono kok saman bisingo borok sini kokno abono sing saitok nai ni borok sino kok romani bisingo kini sing khor manka khorok grini bisingo khorok nei tabuk romjak khani khanago gete khorok nei romjaya ko haini bangai sing bono sagani musugo sini Yut IPF Dibati Satrop Teke Jekuni Manjaya ko abono daiti rom nangthung jodi si rong ya hingke sing tawo coronavirus ba lockdown tongmani jorani bisingo phano sing baidu tamangnai sing soba kotor ungkhagani bangi gai ni bangai jara o krungjak busirokno daiti rogoi borokno sasti kotor rogoi borokno phasi marnai jodi sasti kotor yangke abo sing tebus sobago sung karnai gaini bangai borno daiti rongoi borno sasti kotor rona bagai untung hnai sung tipra government ni thani sung abono sung sawo daiti rongoi borno obokani bangai alam gosogani bangai tekani manje no gaini bangai sung sini IPF Central Committee trop teke sung khobor hoka khana borok phai tongo sini Telemara Divisiono sini IPF Central Committee leader borok phainai tei sini burimo thanengai Central Committee ni IWF ni sini adom robu phainai sino saharka geseng khana detail babe toisa seng kok salainai nukhuni borok bai tei nangkhangke seng khana haino hai TSO thangnai SDP bai malainai te foromni dati romang bang